Lagi cari madu herbal untuk bantu jaga kesehatan pernapasan? Kenalin, ini dia madu Shofagura dari CV Shofanaturindo. Dipadukan dari bahan-bahan alami seperti madu murni, kencur, jahe, patikan kebo, temulawak, kayu manis, senggugu, kunyit, sampai lengkuas. Racikan herbal ini dikenal membantu meredakan rasa tidak nyaman di tenggorokan, bantu melegakan pernapasan, dan menjaga daya tahan tubuh tetap fit. Tersedia di Herbal Mitra Muslim, klik link di bio untuk pemesanan.